fi gwisgo fyny adre o blaen targed o dan yn darllen Eibil y Plant. A dramau ysgol, bydd brif o ddyn ohonyn nhw. Felly, beth felly oedd y profiad cyntaf fi? Oedd Fran Wen yn nes, Fran yn ystod uwchradd fi'n cofio Fran Wen. Fi'n cofio mynd i ysgol i ysgol yn Llandryn, Bryn Efal. Ac ti'n cofio yr cylchgrawn Sponkin? O ie. O'na gynhyrchiad yna am fynd i'n cofio ydyn ni yna. Ista lawr, nath y sioe ddechrau rhyw 4 awr, a nes i gweld sŵn mawr yn cefn y set. Ac dwi'n meddwl nath rhi dorri goes. A wedyn nath y sioe cael ei ganslo. A na ni, so hwnna dim atgof cyntaf i, nath bethau a ers hynny wrth gwrs, ond dwi'n meddwl mae enw'r cymeriad oedd Alice Ofalus. A nath Alice Ofalus dorri goes. Choes.